Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэр. Хуэгъэкӏуэтэныгъэхэмрэ дэӏэпыкъуныгъэхэмрэ. Тхьэмахуэ къызэднэкӏам Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и Цӏыхубэ Зэӏущӏэм Парламентым и 92-нэ сессиер зэхэтащ. Абдеж упщӏэ пщыкӏуплӏым щыхэплъащ. Етӏуанэ еджэгъуэкӏэ къащтащ СВО-м хэтхэм яхуэгъэза хуэгъэкӏуэтэныгъэхэр зэрыт спискэм нэхъри зегъэубгъунымкӏэ хабзэ проектыр. Абыхэм ящыщщ спецоперацэм хэтхэми абыхэм я унагъуэхэмрэ юридическэ дэӏэпыкъуныгъэ ягъэгъуэтыныр. Атӏэ, нобэкӏэ юридическэ и лъэныкъуэкӏэ абыхэм упщӏэ куэд къахуоув, мыгурыӏуэгъуэр мащӏэкъым. Абы къыхэкӏыу хуабжьу игъуэщ пщӏэншэу юридическэ дэӏэпыкъуныгъэ ягъэгъуэтыныр. Ар щагъуэтынущ Государственное юридическое бюро къэрал казеннэ къулыкъущӏапӏэм. Адыгэ-Хьэблэ район купсэм и администрацэм щылажьэ кадровэ къызэгъэпэщыныгъэ упщӏэхэмрэ дэфтэрхэр зегъэкӏуэнымрэкӏэ къудамэм и унафэщӏ, Адыгэ-Хьэблэ районым и женсоветым и пашэ Къардэн Беллэ зэпсэлъэныгъэ дедгъэкӏуэкӏащ районым щыщу мобилизацэкӏэ, контрактрэкӏэ даша, дэкӏа щӏалэхэр абыхэм я унагъуэхэм хуэгъэзауэ. Беллэ къызэрыхигъэщамкӏэ, нобэкӏэ Адыгэ-Хьэблэ районым щыщу зауэ операцэ хэхам щӏалэ 103 щыӏэщ, абыхэм щыщу 102 мобилизацэкӏэ дашащ. Зэрыжиӏэмкӏэ, мы бжыгъэхэр нэгъуэщӏу щытынкӏэ зы хуэӏуакъым, сыту жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ, контракткӏэ дэкӏахэр езы районым имыкӏыу нэгъуэщӏ хэгъуэгухэм е къалэхэм къабгъэдэкӏыу икӏауэ щытынкӏи мэхъу. Хуэбгъэфащэ зэрыхъунумкӏэ, Адыгэ-Хьэблэ районым щыщу мы спецоперацэм хэтыр нэхъыбэщ. Жагъуэ зэрыхъущи, районым щыщу хэкӏуэдахэри щыӏэщ, ахэр нэрыбгитху мэхъу. Къинэмыщӏауэ, тӏур уӏэгъэ хъуауэ сымаджэщым щӏэлъщ. Лъэпкъ къызыхэкӏакӏэ псом щыщи яхэтщ, адыги, абази, урыси. Спецоперацэм дашахэм я унагъуэ псоми социальнэ къулыкъум и лэжьакӏуэ япхащ, дэри администрацэращ зи гугъу сщӏыр, дапыщӏащ. Социальнэ лэжьакӏуэмрэ дэрэ зэщӏыгъуу унагъуэ къэс къэткӏухьащ, ахэр нэхъ зыхуэныкъуэм дыщӏэупщӏащ, ди номерхэр еттауэ, зыхуэныкъуэӏа къэхъужыӏуэми къытхуащӏыну ӏэмал яӏэщ, жеӏэ Беллэ. Пэжыр жыӏэпхъэщи, ипэхуным цӏыхухэм социальнэ лэжьакӏуэми администрацэм и лэжьакӏуэхэми зыпыӏуадзт, ауэ иужькӏэ нэхъ псэлъэгъуафӏэ хъуащ. Цӏыхухэр мэукӏытэ, зыхуэныкъуэ жаӏэну, лъэӏуэну. Абы къыхэкӏыу социальнэ лэжьакӏуэм унагъуэхэр тхьэмахуэ къэс къызэхекӏухь, я щыӏэкӏэ-псэукӏэр зэрегъэлъагъур. Апхуэдэу Киево-Журакей къутырым щыщ щӏалэм и унагъуэм я куэбжэр яхуэтхъуэжащ. И анэм и закъуэ дэсщ пщӏантӏэм, абы къыхэкӏыу бзылъхугъэм щӏэгъэкъуэн иӏэкъым. Ар ди нэӏэм щӏыдогъэт. Нэгъуэщӏу мобилизацэкӏэ даша щӏалэм и пщӏантӏэм псы худэтшащ, сыту жыпӏэмэ повесткэр щратам а ӏуэхум иужь итт. Псори къигъанэри куэбжэм ӏункӏыбзэ иритри дэкӏащ, ар хузэфӏэдгъэкӏыжащ. Жыӏэпхъэщи, цӏыхухэр нэхъыбэу зыхуэныкъуэр пхъэгъэсынщ. Псалъэм папщӏэ, Эрсакон къуажэм гъуэз яӏэкъым. Аращи, абыхэм пхъэгъэсын яхуэтшащ, унагъуийм лъэӏу къытхуащӏати, псори зэфӏэдгъэкӏащ, къыддогуашэ Беллэ. Администрацэмрэ социальнэ лэжьакӏуэхэмрэ цӏыхухэм зэрызыщӏагъэкъуэным гу зэӏухакӏэ пылъщ, зыри къызэрамыгъэнэным хущӏокъу. Апхуэдэу администрацэм ӏэмал иӏащ зы унагъуэ Москва къалэм махуищкӏэ зыплъыхьакӏуэ игъэкӏуэну. Путевкэр Спартэ жылагъуэм щыщ быныбэ, зи щӏалэр спецоперацэм щыӏэ унагъуэм хуагъэфэщащ. Илъэсыщӏэм ипэ къихуэу псоми хуэдэу дэри «Ёлка желаний» акцэм дыхэтащ. Абы къедгъэблэгъащ спецоперацэм хэтхэм я сабийхэр. Цӏыхухэм зыхуей дыдэр иратхащ тхылъымпӏэ кӏапэхэм икӏи къанэ щымыӏэу псори яӏэщӏэдгъэхьэжащ. Къинэмыщӏауэ, шхынхэкӏ, зэрылъащӏэ-зэрытхьэщӏэ, сабий хьэпшыпхэр яӏэрыдгъэхьэпхъэ хабзэхэу унагъуэхэм щыӏэщ. Псоми занщӏэу ядмытыфми, чэзуурэ яӏэщӏыдогъыхьэ. Ауэ зыри гулъытэншэрэ щӏэгъэкъуэныншэу къэдгъанэкъым, къыхегъэщ администрацэм и лэжьакӏуэм. Жыӏэпхъэщи, Белли зыщылажьэ администрацэри щӏэгъэкъуэн яхуохъу унагъуэхэм я мызакъуэу нобэ спецоперацэм хэт щӏалэхэми. Апхуэдэу, абы дэтхэнэ щӏалэми и номер иӏэщи, ӏэмал щыщыӏэм деж езыхэм къыхуащӏ. Езы Белли ахэр зыхуэныкъуэм щӏоупщӏэ икӏи зэралъэкӏкӏэ гуманитар дэӏэпыкъуныгъэ ирагъашэ. Беллэ зэрыжиӏэмкӏэ, цӏыху къызэрыкӏуэ куэд гуманитар дэӏэпыкъуныгъэм къыхохьэ. Абыхэм щхьэж яхузэфӏэкӏкӏэ щӏэгъэкъуэн защӏ. Куэд щӏакъым щӏалэхэм яхуедгъэшащ щыгъын хуабэхэр, цылъэпэдхэр, ӏэлъэхэр, цыджанэхэр, консервхэр, нэгъуэщӏхэри. Жысӏэну сыхуейт, цӏыху нэхъыбэм къацӏыхун папщӏэ ди щӏалэхэр шхын хьэзырым щӏэлъэӏуащ. Ар щӏы щӏагъым щӏатӏэри, иужькӏэ къыщӏахыжурэ ягъэхуабэ. Махуитӏкӏэ янос дгъакӏуэхэр. Иджы республикэ женсоветри тщӏыгъуу дыхуейщ шхын хьэзырыр вакуум упаковкэ итлъхьэурэ щӏалэхэм яхуедгъэшэну. Апхуэдэ ӏэмалкӏэ шхыныр куэдрэ мыкӏуэду яхъумэфынущ ди зауэлӏхэм. Ди щӏалэхэм ящхьэпэну хуей дэтхэнэми ди администрацэм кърихьэлӏэ хъунущ хузэфӏэкӏыр. Дэ зэдгъэпэща псори Цӏыхубэ фронтым, Мы вместе псапащӏэ утыкум ядохьэлӏэри, абыхэм посылкэхэр яутӏыпщыж. Янэсу пӏэрэ, жаӏэу цӏыхухэр щӏоупщӏэри, янос, къатх, къащӏ щӏалэхэм. Кӏуэ, мэз жыжьэхэм щӏэсу зэпыщӏэныгъэ зэхудимыӏэхэр зэрыхъу дыдэр жысӏэфынукъым, къыддогуашэ и мурадхэмкӏэ бзылъхугъэ гумызагъэр. Къардэн Беллэ и жагъуэ дыдэу къыхегъэщ цӏыху псоми мы къекӏуэкӏхэр, ялэжь дэӏэпыкъуныгъэ ӏуэхухэр нэгъэсауэ къазэрыгурымыӏуэр. Езым я щхьэкӏэ, я унагъуэкӏэ къалъэӏэсакъыми аращ, ауэ зыщыбгъэгъупщэ хъунукъым, уэ уи къуэр нобэ щӏыдамышар нэгъуэщӏым и сабий а ӏуэхум зэрыхагъэхьаращ. Дэ мыбдеж хэкум, ди унэ хуабэм дыщӏэсу, ди ныбэ изу дышхэу, къэнахэм зи гъащӏэр псэзэпылъхьэпӏэ ит щӏалэхэм зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дащхьэпэну ди къалэну солъытэ, къыхегъэщ гущӏэгъу зиӏэ бзылъхугъэм. Абы зэрыжиӏэмкӏэ, нобэ спецоперацэм хэтхэр псори фӏыщӏэлъаӏуэщ, ауэ дэтхэнэми лӏыгъэрэ хахуагъэрэ къегъэлъагъуэ. Дощӏэ куэдым нагъыщэхэр къызэрыхуагъэфащэр, ауэ езыхэм ар тщаущэху, сщӏэкъым ар къызыхэкӏыр. Дауэ мыхъуами, нобэ зэуапӏэм ӏут дэтхэнэри дэркӏэ лӏыхъужьщ, къыщӏегъуж Беллэ. Жыӏэпхъэщи, Къардэн Беллэ хуэдэхэр, меценатхэр, гудзакъэрэ гущӏэгъурэ зиӏэхэр къытхэтыхукӏэ ди лъэпкъри, ди къэралри сыт хуэдэ шынагъэми къелынущ икӏи пэщӏэтыфынущ. Дэтхэнэ апхуэдэ зыми дэӏэпыкъуэгъу къэзыгъэлъагъуэхэращ мыбдежым жыхуэсӏэр тхьэгъэпсэу яжетӏэну дыхуейщ. Фэ фщӏэри зимыуасэ щыӏэкъым. Сэлэт сыным щхьэр гъэщхъауэ, бгъэдэтщ ани къуэши шыпхъуи, и фочышэм хигъэщӏауэ, щыӏэ псоми хуопэеплъи. Ар мамырыгъэ, зыжьэу дунейм цӏыхуу тетхэм, дыхуэмейуэ мафӏэ лыгъэ, дэ щӏажетӏэр бий нэлатхэм. Зыщыщ лъэпкъыр е зи адэр, щӏэтщ ямыщӏэу ди къурш лъапэм, гъащӏэ псохэр ноби схуэдэу, гущӏэхъуэпсу адэжь напэм. Мывэу щӏылъэм тетхэм. Ихьащ зауэм я нэхъыбэр, анэр ежьэу и бын къэтхэм, ехьыр гъащӏэр гуӏэу ноби. Ар щӏыжытӏэр мамырыгъэр зыжьэу дунейм цӏыхуу тетхэм дыхуэмейуэ мафӏэ лыгъэ, дэ щӏажетӏэр бий нэлатхэм. Цӏыху нэкӏущхьэр мыгъущауэ щыхосыхьыр нэхэр нэпсым, щӏыуӏэгъэр мыкӏыжауэ хэтщ иджыри ар ехъуэпсым. Кавказ щхьэдэхыпӏэхэр нэмыцэ-фашист зэрыпхъуакӏуэм къызэрыӏэщӏахыжрэ мы гъэм илъэс ищӏ зэрырикъуам теухуауэ щытащ иджыблагъэ Орджоникидзе жылагъуэм щекӏуэкӏа пэкӏур. Абы хэтащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид, правительствэм хэтхэр, цӏыхубэ зэӏущӏэм, парламентым хэт депутатхэр, хабзэхъумэ, къару къулыкъухэр, къалэхэмрэ районхэмрэ я ӏэтащхьэхэр, къалэ, район, муниципальнэ къэхъугъэхэм къикӏа лӏыкӏуэ гупхэр, ищхьэ еджапӏэхэм я студентхэр. Пэкӏум къекӏуэлӏахэм я пащхьэ къыщыпсэлъащ хэгъуэгум и ӏэтащхьэр икӏи къыхигъэщащ илъэс ищӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ӏуащхьэмахуэ щыгум нэмыцэхэм трагъэувауэ щыта бэракъхэр совет зауэлӏ альпинист гупым къридзыхыжу Совет Союзым и ныпыр зэрытригъэувар. Апхуэдэ къэхъукъащӏэ хэӏэтыкӏар и нагъыщэ хъуащ Кавказ щхьэдэхыпӏэхэр ди дзэ плъыжьым хуит къызэрищӏыжам. Кавказым щекӏуэкӏа зэхэуэхэм я пэублэ хъуащ 1392 гъэм и шыщхьэӏу мазэр. Апщыгъуэм бийм Кавказ щхьэдэхыпӏэхэр къызэринэкӏыу хы Фӏыцӏэм хуеӏэн ебгъэрыкӏуэныгъэр нэмыцэхэм ирагъэжьауэ щытащ. Хахуагъэрэ лӏыгъэрэ къэзыгъэлъагъуэу бийм пэщӏэта ди зауэлӏ щэ бжыгъэ хэкӏуэдащ а зэхэуэхэм. Абыхэм я лӏыгъэр фэеплъ мыкӏуэдыжын ящӏащ Орджоникидзе жылагъуэм дэт Кавказ щхьэдэхыпӏэхэр зыхъумахэм ятеухуа музей фэеплъым и экспозицэхэм. Жыӏэпхъэщи, музейр къызэрагъэщӏрэ мы гъэм илъэс 92 ирокъур. Ди щӏалэгъуалэм фэеплъ плъырхэр щрехьэкӏ мыпхуэдэ дэтхэнэ щӏыпӏэми, бгыхэм докӏ, слётхэр зэхешэ. А псори щӏэблэкӏэрэ зэӏэпытх фэеплъщ икӏи зэрыдунейуэ текӏуэныгъэ иныр тыгъэ къытхуэзыщӏахэмкӏэ дызэрыгушхуэм и щапхъэщ. Псоми зэрытщӏэщи, Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир и унафэм теткӏэрэ спецоперацэр йокӏуэкӏ. Къуэ, къуэрылъху, абы къащӏэхъуэжа мин бжыгъэ неонацизмэмрэ фашизмэмрэ пэщӏэту мэзауэ. Шэч къытесхьэкъым, текӏуэныгъэр ди ӏэрылъхьэнущ. Ди лӏыхъужьхэм щӏыхь, Урысейм щӏыхь, жиӏащ Темрезов Рэшид а пэкӏум къыщыпсалъэкӏэрэ. Хэкӏуэдахэм я фэеплъу пэкӏум хэтахэр дакъикъэкӏэ щыму щытащ. Иужьым удз гъэгъахэмрэ блэрхэмрэ мыужьыхыж мафӏэм и лъабжьэм щагъэтӏылъащ. Ди дауэгъу лъапӏэхэ, нобэрей ди нэтыным деж фэ щызэхэфхынущ гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтха макъыщтэм тет зэпсэлъэныгъэ. Ар зыдезгъэкӏуэкӏатэр Хэку зауэшхуэм и ветеран, Хьэбэз къуажэм щыпсэуа Гъуэщокъуэ Мамэбийщ. Аращи, дутӏыпщ макъыщтэр. Сэ военкоматрауэ ди гъунэгъубзэти, зауэр къызэрежьэм хуэдэу, минрэ и тӏощӏрэ плӏым тхылъ стха военкомым селъэӏуу, фронтым сыгъакӏуэ жысӏэри. Махуитӏ-щыкӏэ сызэрилъэфауэ, илъэс пщыкӏубл фӏэкӏа ухъукъым, хуитыныгъэ диӏэкъым удгъэкӏуэну къызжаӏэмэ, узгъэкӏуэну жери. Итӏанэ махуитӏ кӏуэри, абы иужькӏэ къызэджа гъунэгъу дыпсэут, псэут, военкоматыр и гъунэгъут. Укӏуэнэ, жиӏа, си тхылъхэр схуэгъэхьэзырщ аби. Сежьэным сыхьэт нэхъ имыӏэу, сыхьэт закъуэ нэхъ имыӏэу ди адэ ди анэм яжесӏа, мыра, мыра, сымыкӏуи дауэ жери тӏэкӏу сыпсалъащ абдей, сэ сыхуейт сыкӏуэну. Сыхьэт дэкӏщ аби машинэм дитӏысхьэри, дежьэри, Черкесск военкоматым дашэри военкоматым иужьрей махуэм поездым драгъэтӏысхьэжщ аби, Ростов саша. Фронтым самыгъакӏуэу артиллерийский училищэм зауэ сэ абы дэтт артиллерийский училище. Абы сыщӏэтӏысхьэри немыцэр къакӏуэт хуабжьу, Таганрог ящтауэ, иужьым пщыкӏущрэ пщыкӏутӏрэ цӏыхужым фронтым даша. Фронтым дашэри Ростови немыцэхэм ящта, къатетхыжа, абы иужькӏэ Москва зыхъумам сыхэта. Зауэм и япэ дыдэ махуэ щыгъэтыжауэ и кӏэр иухыхукӏэ зэи сыщӏегъуэжакъым. Абы теухуауэ военный присягэр-щэ пщэдей хуэдэм тщӏыну. Начальник училищэм сриджа комбриг Уральский жэуэ диӏэт, генерал. Иджы сыту пӏэрэ мыбы абы сриджа, сриджэри, уэ си щӏалэ цӏыкӏу жиӏа, укӏуэжын хуейщ, жиӏа, уэ военный присягэ принимать пщӏы хъунукъым, жиӏа. Сыту жысӏэри, илъэс пщыкӏубл хъуакъым, жиӏа, пщыкӏубгъу сыхъуауэ сытхи. Сыкъимыгъэкӏуэжу сыкӏуэжынукъым, сэ сыбгъэкӏуэжми, занщӏэу фронтым лъэсу сыкӏуами сыкӏуэну, икӏи сыбгъэкӏуэжу здэнукъым, жысӏэри. Сыкъигъанэу училищэм сригъэджа. Мэмэтбий, мис уэ зэрыжыпӏащи, мы ди хэгъуэгум, нэгъуэщӏ жыпӏэмэ Хьэбэз районым фызэдэщӏыгъуу цӏыху бжыгъэ фыдаша. Ахэр къыбдэщӏыгъуу зауэм хэта, хьэмэ фызэбградзыжа иужькӏэ? Быкӏэм ищӏауэ сторожевой ящыщу зы щӏалэ гуэрэ Шабунин жыхуаӏэу ар къысӏущӏа си гъуса икӏи училищэми къыздеджа, абы фӏэкӏакӏэ зыпари слъэгъуакъым, зыкӏи слъэгъуакъым, адыгэуи слъэгъуакъым, ауэ Северный Кавказым икӏауэ щыӏа. Ауэ Хьэбэз никӏауэ, районым икӏауэ адыгэ щӏалэ си гъусакъым, и сыӏущӏакъым. Июлым и пщыкӏущым старший лейтенант къысфӏаща. Командир батарейуэ а махуэм сытехьа. Командир батарейуэ сытехьэным ди бригадэм и командующэм сиша. Сэ сыщӏалэ щӏа иджыри илъэс пщыкӏубл фӏэкӏа сыхъукъым, пхузехьэнукъым жиӏэн щыгъуэ, пхузехьэну жиӏауэ. Уэ удоцӏыху жиӏа дэ уэ. Ущӏалэ щхьэкӏэ бгъэдэӏуэфыну, унафэ пщӏыфыну жиӏэщ аби. Тригъэхьэ, уӏэгъэ сыхъухукӏэ. 44-й год, 14 сентябрь пщӏондэ командир батарейуэ щыта противотанковой артиллерии. Зауэм дей пэж дыдэу жыпӏэмэ, хуабжьу фӏыуэ зэрылъагъуу, уэ уадыгэти, уэ уурысти, уэ укъэзакъти, уэ уэдэ укъикӏа. Щыӏакъым ар. Щыӏакъым. Фӏыуэ зэрылъагъуу, мыдэ уэрэд гуэрэ щыӏи, и хлеб, и соль делили пополам жэуэ. Ахэр ахуэдэ къабзэкӏи ара зэрыщытар. Лъагъуныгъэ я кум дэлъу хуабжьу ара зэрызэхущытар. Командирхэрикӏ, офицерхэр, солдатхэри апхуэдэу фӏыуэ зэхущытат. Узэхущымытми хъунукъым. Зауэр жыӏэгъуафӏэ щхьэкӏэ зэуэгъуафӏэкъым, хуабжьу хьэлъэ. Иджы къазэрыфӏэщӏрэ пари ямыщӏауэ, пари имызэуауэ. Немецкий армэр къэбгъэувыӏэу ар разгромить щӏыным папщӏэкӏэ сыт хуэдиз къару ухуейт, сыт хуэдиз бэшэчыгъэну уиӏэн хуейт. Егупсысыт абы. Ар хуабжьу хьэлъэ. Итӏанэ псоми я гум илъыр за победу, за родину, за Сталина. За Сталинэрэ снарядхэм тратхэт, мелкӏэ тратхэт. За родину, за Сталина жэуэ. Смерть немецким оккупантам жэуэ. Абы къикӏрэ къэралыр фӏыуэ ялъагъут. Апхуэдэ лъагъуныгъэ солдатхэми, офицерхэми къэралым хуаӏэт. Къагурыӏуэт дэ дыщӏэзауэр, немыцыр зыхуейри яцӏыхут. Ар къакӏуэмэ дызэримыгъэтхъэнури, цӏыхухэр зэтраукӏэнури къагурыӏуэти, арат апхуэдэу щӏызэхущытар. Абы итӏанэ апхуэдэу щытыныгъэми къару хуабжьу къегъэщӏ. Нэхъ къарууӏуэ уещӏ, гукъыдэжыгъэр нэхъ ину къэтауэ апхуэдэу ещӏыр абы. Фӏыуэ зэрылъагъуныгъэм, апхуэдэу зэрыхущытыныгъэм хуабжьу сэбэп хъууэ щыта ар. Сэ батарей сызэхэт, унафэ зыхуэщӏ батарейуэ щытам хэтауэ. Нобэ къэсыхункӏэ я унагъуэцӏэр соцӏыхуж куэдым. Сэ сауӏа иужькӏэ абы къащыщӏар сэ сцӏыхукъым. Командир орудиеу диӏа сержант Трепицын жэуэ Ленинградым ящыщ. Лейтенант Воробьев, командир первого огневого взвода. Соцӏыхуж ар. Си нэгум щӏэтым хуэдэу соцӏыхуж ар. Зы хьэлэмэт сщӏауэ щыта сэ. Лӏыжь гуэр Шанигин жэуэ Пензэ сэрат сцӏыхужым. Ар хэтт. Ди комбригым жесӏа. Мы лӏыжьыр сыутӏыпщыжын жысӏа, къэкӏуэж документ ирегъэт начальник штабым жери. Къызэдэӏущ аби, уэ псэуэ къыщӏэкӏынтэкъым, мис 56 лет хъуа. Ар лӏыжь дыдэтэкъым, ауэ хэкӏуэтат. Зауэр къезэгъынэтэкъым абы. Щӏалэгъуалэм къару пэшэчу иӏэм хуэдиз, моуэ хуэдиз илъэс бжыгъэ хъуам къезэгъынэкъым абы. Жэщи махуи ихуэпа, зиплъэщӏынэкъым, гъуэлъыпӏэ игъуэлъхьэнэкъым, хьэмамым кӏуэнэкъым. Ара зэрыщытар. Гуфӏэ ӏэплӏэ къыдишэкӏщ аби, дэгъуэу едгъэжьэжщ аби, къэкӏуэжа. Къэкӏуэжри адресыр ицӏыхути, письмо зэ-тӏэу нысхуитха, итӏанэ щыӏэжакъым. Е лӏа, е письмо мыгъуэ хуэмытхыжу хъуэсчэ. Уэ уи хапӏэм къэбгъэзэжа нэужькӏэ къыбдэзэуа сэлэт гуэрхэм письмо яхуэптха езыхэм зыгуэр къыпӏэщӏагъэхьэжа? Зэпыщӏэныгъэ гуэр фи яку дэлъыжа? Дэлъа, апхуэдэ зауэм жэупщӏэ езыми къысхуитхыу, сэри хуэстхыу, госпиталми дызэщӏэлъауэ. Итӏанэ письмори къитхыжакъым, сэри сымытхыжакъым. Гур къэсщӏауэ къыщӏекӏуэ цӏыху. Сэ иджыпсту зыхуэзгъэзэнт ветерану щыта зауэм хэтахэм. Узыншэ быдэ яӏэну, сымаджэ мыхъуу узыншэу къакӏухьыну, Алыхьым къарита илъэс бжыгъэр тэрэзу псэууэ. Итӏанэ Алыхьым жиӏэмэ, псори дехыжынэри, жэнэт Алыхьым къарит. Щӏалэгъуалэм зыхуэзгъэзэнут. Зауэм щытепсэлъыхькӏэ, абы хэтам щытепсэлъыхькӏэ, япэ гупсысу, япэ гупсысу, итӏанэ жаӏэныр жаӏэу. Ауэ мис мы илъэс зыбгъупщӏым дежэ хуабжьу молодежыр зэӏагъэхьа. Зэрызэӏагъэхьар ара, къэрал фӏыуэ лъагъуныгъэр щыӏэкъым, фӏыуэ ялъагъукъым. Псори апхуэдэу щыткъым, ауэ яхэтщ мыхъумыщӏагъэ жиӏэу, мыхъумыщӏагъэ зэрихьэу, къэрал къыздалъхуар фӏыуэ имылъагъуу, ар тэрэзкъым. Нэхъыфӏ хъужыну сыхуейт. Щыӏэкъым ди нэхъыжьыфӏхэм ялъэкӏа псор къызэрытпщытэжын пщалъэ. Аращ абыхэм яхуэтщӏ пщӏэмрэ щӏыхьымрэ щӏэгъунэншэри. Дэнэми нэсыптэкъым жэщ-махуэ 1700 кӏэ зызышэщӏа жыхьэнмэ мафӏэм укъыхэтэджыкӏыжыныр. Ари насып къихьащ Хэку зауэ иным и ветеран Гъуэщокъуэ Мэмэтбий. Гукъэкӏыжхэм я пшахъуэм упхыплъыжынри епхащ дэтхэнэми и акъылым и жанагъым. Гугъущ уи фэм дэкӏа куэд уи нэгум къыщӏэбгъэхьэжыныр. Ауэ цӏыхур щӏэцӏыхур аращи, мащӏэ-мащӏэурэ къеупӏэскӏужыфыр нэм щӏэкӏыу лъэм икӏуар. Дэ, нэхъыщӏэхэм, зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым хэкур зыхъума сэлэтхэм хуэдэ къабзэу къуажэм дэсурэ ахэм щыгъынкӏэ, шхынкӏэ зазэщӏэзыгъэкъуа гуащӏэрыпсэухэри гугъу зэрехьар. Дгъэкӏуэд хъунукъым ахэм я пщӏэр, сыту жыпӏэмэ, текӏуэныгъэр сэлэтхэм къызэразэуам мис апхуэдэ цӏыхухэми я фӏыщӏэшхуэ хэлъщ. Хэку зауэшхуэм хэтахэм, фронтым ӏумытами мамырыгъэр къэзыгъэгъунэгъуахэм тхьэгъэпсэу яжесӏэну сыхуейт. Тхьэм куэдрэ ди япэ фригъэт. Зэпсэлъэныгъэм и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, фэ федэӏуащ ди гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтха макъыщтэм тет зэпсэлъэныгъэм. Ар зыдезгъэкӏуэкӏатэр Хэку зауэшхуэм и ветеран, Хьэбэз жылэм щыпсэуа Гъуэщокъуэ Мэмэтбийщ. Фэ федэӏуащ Цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.